Mbuye wondipulumutsa, mulandile mzimu wanga, mundipatse mzimu wanu wobereka zipatsozo. Ndiye, ndiye mzimu wakuyera, watipatsa ife makhalidwe ofanana naye Yesu anatsika kumwambako. Ndiye, ndiye mzimu wakuyera, watipatsa ife makhalidwe ofanana naye Yesu anatsika kumwambako. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu, Yohani mtumwi believer, lero pa 16 March 2023, subtopic malonda mtchalichi. Believer, muchitika dzinthu lero mkachisi. Dzulo timaipenya nkhani, timanena kuti kukhala thandizo pamalo nyengo ino yovuta, nyengo ino ya maliro, nyengo ino ya chisoni, tisakhale chete. Amene muli ndi timalo, apaseni anzanu pokhala. Amene muli nzofunda, gawani kwa ena. Amene muli mkakhobiri, tigulire ena kaufa. Dziko ili pa chisoni, ili pa maliro. Tiyamika Mbuye chifukwa cha oyera mtima ochuluka amene akhudzidwa, amene akulira, amene otengapo mbali. Mulungu akuchulukitsireni zisomo chifukwa choyima ndi anthu ovutika. Haleluya! Tidzalirabe mpaka nalire, chifukwa alipo ena kungoona clip ka video kaja mangolira, mangolira. Tiyamika Mbuye kuti mwakhudzika, mukulira, koma mutengepo mbali, mutengepo mbali. Tiyamika Mbuye kuti inde mapiri takwera, tasala kudya, tapemphera, titengepo mbali. Nehemiya atakhudzika ndi dzakwawo, atakhudzika kuti anthu akulukutika, adalira, gawo 1. Gawo namba 2, believer, adapemphera. And chachitatu chimene Nehemiya adachita, mwana Mulungu tamvera, adasala kudya nkupempherera kwawo nkuti, "Ambuye, mundipase mpata nditengepo gawo, ndikathandize." Anatsanzika ku ntchito nkupita kwawo. Zikadakhala zamakono zidzilipo, Nehemiya akadangotumiza ndalama, "Tandipasani bajeti ya mpanda." Ndikutumiza, "Katengeni ndalamazo ku banki, mangani mpandawo." Koma siku akale technology lileroyo kunalibe. Nchifukwa chache adachita kutsanzika nkupempha holiday, "Ndikaumange mpanda." Mpaka na mitengo ya zipata, matabwa, china chilichonse anapita kapanga. Ndimafuna ndidandaulire woyera mtima amene muli kutali ndi dziko lanu. Zinthu sizili bwino. Thandizo lanu njofunika kwambiri nyengo inoyo. Nyengo ino alibe pogona anthu, alibe pokhala. Khalani thandizo nyengo yovuta. Believer, lero tiyeni tioneni pa topic imene malonda mkachisi. Yohani chapter number 2, tiwerenga verse number 13. Believer, mawu otsogola kunena kuti Yesu ayeresa kachisi poyamba paja amuyeretsa. Muchitikanji mkachisi? Muchitika dzorani mkachisi? Mukuchitika phada mkachisi. Yesu auyeretsa. Verse Namba 13, ndipo Pasika wa Ayuda adayandikira, ndipo Yesu anakwera kunka ku Jerusalemu. Ndipo adapeza mkachisi iwo akugulisa ng'ombe ndi nkhosa ndi nkhunda, ndi akusinthana ndalama mayo akukhala pansi. Ndipo pamene adapanga mkwapulo wa zingwe, anawatulutsa onse mkachisimo, ndi nkhosa ndi ng'ombe, nakhuthula ndalama za osinthanawo, nagubuduza magome, nati kwa iwo akugulisa nkhunda, "Chosani izi muno, musamayesa nyumba ya Atate wanga nyumba ya malonda." Akuphunzira ake adakumbukira kuti kunalembedwa, "Changu cha pa nyumba yanu chandidya ine." Chifukwa chake Ayuda anayankha nati kwa iye, "Mutionetsera ife chizindikiro chanji, pakuti muchita izi?" Yesu anayankha nati kwa iwo, "Pasulani kachisi uyu, ndipo masiku 3 ndidzamutani? Ndidzamutsa." Pamenepo Ayuda anati, "Zaka 46 anali kumanga kachisuyu, kodi inu mudzamutsa masiku 3?" Koma abale, ndimalize verse number 21. Koma iye anali kunena za kachisi wa thupi lake. Chifukwa chache atauka kwa akufa, akuphunzira ake anakumbukira kuti ananena izi, ndipo anakhulupirira cholemba ndi mawu amene Yesu adanena. Haleluya! Believer, apa pali minofu yapa, papa pali minofu, tikhwasulayi ndi tinenepa. Baibulo inena kuti Ambuye Yesu atamalisa, atatha kuchulukisa paja madzi anasanduka nkukhala chaneri, nkukhala vinyo. Utumiki umene uja, believer, atachokapo ukwati, malemba unena kuti Pasika wa Ayuda wayandikira, Khristu walowa mu Jerusalemu. Paja ukwati uja unali mkana wa Galileya, ndi Ambuye Yesu achoka ku Mkana wa Galileya, alowa mJerusalemu. Ndi atafika mJerusalemu ndikuyandikira ku kachisi, anapeza kuti mkachisi mukuchitika phada. Adapeza mkachisi anthu akupanga malonda, akugulisa ng'ombe mkachisi, akugulisa mbuzi mkachisi, akugulisa nkhunda mkachisi, akusinthana ndalama mkachisi, akusinthana randi ndi kwacha, akusinthana dola ndi mitikaji, akusinthana paundi ndi kwacha, malonda mtchalichi. Baibulo ikunena kuti Yesu atangoona zidanyansa, adapeza Ayuda ochuluka, mudadzadza mtchalichi ndi amalonda, mudadzadza mtchalichi ndi abizinesi, mudadzadza mtchalichi ndi achinyengo, mudadzadza mtchalichi ndi zaphada, zinkachitika zosavomerezeka. Believer, kuchita malonda sikulakwa, kugulisa ng'ombe siuchimo, kugulisa mbuzi siuchimo, kusinthana randi mmirikazi siuchimo. Dziko langa alipo bizinesi imeneyi imachitika ndithu mBlantyre, mabodamu, kusinthana. Ukamatuluka ndi ndalama ya dziko lina, ukamafika dziko lina amakusintha, ukamalowa dziko lina ndi ndalama za dziko lino amakusintha. Zimachitika, believer, m'mataunimu, zimachitika, believer, m'mabankimu. And kusinthana ndalama kosuchimo, koma malo mmene zikuchitikira izi, malo amenewa si amenewu. Malo awawa si butchala iyi, malo awawa si malo ogulisana ng'ombe. Malo awawa sogulisirana nkhunda. Malo awa si malo a bizinesi. Malo awa si malo ovomerezeka. Baibulo ikunena kuti Ambuye Yesu atafika adayamba kugubuduza, akuti kugubuduza, adayamba kutaya, adayamba kukankha, adagubuduza magome, adagubuduza ka zimigolo, zimadramu, ka padali zimatomato. Yesu nimathaje mmenya gwesoko, mudali chimpwirikiti mkachisi, gbogbogbogbogbo gubuduzako. Baibulo kuti adapanga mkwapulo wa zingwe. Chokani, chokani, chokani! Anthu balala, wina nkhunda zake zili m'manja, wina mbuzi yake ili m'manja. Yesu adzigubuduza, Yesu adzikankha, Yesu adzitaya, Yesu adzipirikisa, dzina dzidagwa. Aliwonse panja, aliyense panja, mkwapulo wa zingwe, aliyense panja, aliyense panja, kankha, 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 chikhwimbi cha anthu chonse panja. Ndiye Yesu akwauza, "Chosanizi, chosanizi!" Aliyense chosa ng'ombe zace, aliyense chosa mbuzi zace. Aja ogulisa tomato kuchosa zawo, ogulisa nyembaso kuchosa nyemba zawo, ogulisa mazira nawonso kuchosa zawo. Ena zawo zidaswekasweka, ena zawo zidaphwanyikaphwanyika. Believer, kwavura ku Yerusalemu, kwatelela ku Yerusalemu. Anyamata lero amanena choncho, kwatelela ku Jerusalemu, kwatelela ku kachisi. Anthu awupanga malonda malo lakwika. Ambuye Yesu atatha kuwathamangisa, Ambuye Yesu atapanga mkwapulo wa zingwe, Ambuye Yesu atagubuduza magome, Ambuye Yesu atachosa onse, akuwaphunzitsa pamapeto kozana kuti, "Chosani izi muno. Nyumba ya Atate wanga mwayisandusa phanga. Nyumba ya Atate wanga mwayisandusa msika. Nyumba ya Atate wanga mwayisandusa bwalo lochitirapo masewera. Nyumba ino ndi nyumba ya Atate. Nyumba ino ndi nyumba yopemphera." Believer, phunziro lili pamenepa. Arawakankha, arakwapula, arawathamangisa, aragubuduza magome, arawachosamo, Yesu akuwaphunzitsa, "Nyumba ino ndi nyumba ya mapemphero. Nyumba ino ndi nyumba yolemekeza ndi kutamanda Mulungu. Nyumba ino si nyumba ya malonda. Nyumba ino si msika uno, aa. Nyumba ino si nyumba ya bizinesi. Nyumba ino si nyumba yochitira phada. Chosani, chosani!" Haleluya! Believer, kudali anthu, kudali anthu, dzamuna dzadzikuludzikulu, dza ndevu dzawo dzidali konko, dzamuna dzodziwa dzigogodo dzidali konko. Aha. Palibe amene adalimbana naye Yesu. Kodi mukudziwa, ukachimwa umakhala opanda mphamvu? Ukachimwa umakhala opanda mphamvu, umachita kuzimva kuti apapa, ah, ah, mphamvu palibe. Olo ndi wamphamvu bwanji, ka umatchuka bwanji, koma ukachimwa umakhala tondoviro, ana ang'onoang'ono amakuhoza. Haleluya! Nyumba ya Mulungu, kachisi wa Mulungu, ndi kachisi opembedzera, malo oyera, akhalebe malo oyera, malo opempherera. Ndi malo opempherera. Malo opempherera si malo a bizinesi. Malo opempherera si malo osewerera. Malo opempherera si malo ogulisanapo nkhunda, ayi. Believer, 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 Yesu akhumudwa. Maa Mulungu amanena kuti Mulungu amene ife timpembedza ndi Mulungu wabwino kwambiri, sakwiya msanga. Haleluya, haleluya! Sakwiya mwansanga. Koma wosakwiya mwansangayo, ngati angakwiye, sachedwanso kukhululuka. Tili modzika? Mukhoza kunyoza, mukhoza kuntukwana, mukhoza kurani, sakwiya msanga. Koma akakwiya amagubuduza, akakwiya. Amakankha akakwiya ndi chiwonongeko, akakwiya, akakwiya ndi chisokonezo, akakwiya, akakwiya Yawe ameneyi, ndikuti akakwiya, akakwiya zinthu sizimayenda. Koma ano tikafika pompepesa kuti sorry, sachedwa khululuka. Mundimve mwana Mulungu, sachedwa khululuka. Kwavuta kukachisi, abizinesi ndalama zili m'manja. Kwavuta kukachisi, amalonda ndalama zili m'manja. Believer, tikukambirana malonda mkachisi ayi. Subtopic yalero chimene malonda mkachisi aa. Pitani kukachisi kukapemphera, osati kupitirako malonda ayi. Pitani kukachisi kalemekeza Jehova, osati kasinthanako ndalama ayi. Pitani kuchalichi kukapemphera, osati kukalemererako ayi. Ambiri, ambiri, ambiri ayisandusa phanga chalichi, ayisandusa bizinesi chalichi, ayisandusa bwalo lamasewera chalichi. Zochitika mchalichi zikumvetsa chisoni. Malo oyera asakulemekezedwa, malo oyera asakupasidwa ulemu, malo oyera sikuchitika mwadongosolo. Mulungu akukhumudwa nazo, ziumpereka, ziumpereka. Funso langa, malo anu aja mukuchitirako chani? Kodi zimene mudamangira tchalichi zimene mukupanga pano? Believer, ndivomereza, ambiri tayisandusa tchalichi, tasandusa malo oyera ngati phanga ya malonda, phanga ya malonda polemererapo. Chitsanzo chomveka bwino kwambiri, believer, anthu mtchalichi lero mukuchitika zinthu zosayenera kuchitika. Ndimati ndinene ku dziko langa, malo awa akachisiwa ndi malo ongopempherera basi, koma lero mudzapeza zikuchitika zina zosavomerezeka mtchalichi. Lero anthu akupangiramo business. Bwanja lya tchalichi yathu muli kabungwe kena kache, eya, kokongozana ndalama, ka banki nkhonde. Bwanja lidzikumana mtchalichi mu zona, anthu kukumana mtchalichi bwanji? Banki nkhonde, banki nkhonde, eya. Mwezi uno mapereka bwanji? Aini, ndapereka 20,000. Inu mapereka 20,000. Kodi mabwezera, eh, yapamwamba mabwezera? Akumfunsa, ah, uyu sadabwezere, wakuti ajomba, amene ajomba cha sakubweza ngongole iye, amene uja mutu wache sumagwira, ambanyoza na tchalichi, amene uja atu atisaukisa, amene uja ngwa chiwanda, mukumona bwanji maso achacha? Ena nkumati, oye, amene uja atu ndimamona maso acha ndi chitsiru cha munthu. Endi mawu amene akulankhula ntchalichi. Wina adakongola ndalama zawo za mpaki nkhonde, sakupereka. Bwanji ati amene uja, bwanji tikamulande malo? Wina kuti iye aite ndinsenga a tikamulande ni m'bale wako eti. Zachiponga sindimafuna ine, ine kundidera msina ndalama zanga wina saji. Ende ukambirana zimenezi mchalichi, malo moti adzipempherera, akumanamo Lachitatu akukambena za ndalama, ndalama zosinthana, ndalama, ndalama zofuna kulemererapo. Ari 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 ndikabungwe koma kachichalichi, chalichi mulibe malo ena okambena zimenezi? Bwanji mudzipita kwa tcheyaledeko? Bwanji mudzikumana kwa mayamvano? Bwanji mudzipanga phada ikonko? Mukumana mchalichi kupanga za banki nkhonde, mwamba kunyozana, ena sakupereka mchalichi. Yesu akuti malonda mchalichi ayi. Mundimva? Haleluya! Malo a Mulungu, kachisi, ndi malo ongopempherera basi. Mundimva, believer? Ka usazimukenso apa, apa sipafunika kuzimukanso. Aya, aya, ndi chinyumba chabe. Ndikunena kuti malo a tchalichi, kachisi, ndikopempherera basi. Huh? Bwanji mapati bwanja ata birthday yawo, tiyeni mtchalichi, tchalichi, tchalichi, date imene adabadwa mai atchalede, tiyeni mtchalichi kukamwa kumeneko, kukavina kumeneko, kukachitenga choimba di di. Nyimbo zimene zikuimbidwazo si nyimbo zolemekeza. Mapate achitika mtchalichi, nyimbo zake zimvesereni. Mene akuimbazo nyimbozo zosalemekeza Mulungu, nyimbo za kunyanja, nyimbo za anthu akugwa, zimene zikunenedwazo zosalongosoka, olo nyimbo zachikunja dzenedzene, zachikunja dzenedzene. Believer, ndisachite kuimba pano nyimbo, koma mukundimvesa. Nyimbo zake zachikunja zimangomenya zima bass zake zosavomerezeka, b b b ba ba b b b ba ba, and mawu ache olaula. Anthu akudukula, anthu akuvina, anthu akupanga zoipa mchalichi. Bwanja ndi party, party, perekani, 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 perekani. Bwanja ndi adabadwa dede alero akula mpingo. Mupangira mchalichi, mupangira mchalichi. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndinenepo oyera pano, Yesu zikunyansa, zimuyipira, sakukondwera nazo, zimuyipira. Malo opemphera adzikhala opemphera. Malo a banki nkhonde mukamange ku banki nkhonde. Malo ama party akhale malo ama partywo. Malo, malo, malo yawa ngopemphera. Mundimvaka banja ra mudzi mwathu muno, timu ili ndi mpira, camp yacho chalichi, tifuna makiyi kwa akulu a mpingo. Banja li ma player onse akagona mchalichi. Kulibe ma lodge? Ma lodge kulibe? Bwanji onsewo akumana akagone kwa kaputeni wawo? Bwanji apita akagone kwa kochiwo? Bwanji apita akagone kwa mmodzi mwa player, ma official? Ma player onse adera limenelo ali mchalichi. Kodi mumazidziwa zimene ma player amapanga? Ena amamwa mowa, amaledzera, amabwera nawo mowa mchalichimo. Ena amabwera ndi chamba chawo kudzasutira mchalichimo. Ena amabwera ndi zibwenzi zawo, atatha kugona noko akubwera camping kudzakumana mchalichimo. Malo oyera asanduka phanga. Malo oyera akuchitika zisembwere. Malo oyera pakuchitika ma party. Malo oyera anthu akusinthana ndalama. Malo oyera pali mabizinesi. Believer, ramvera, zimanyansa Jehova. Osachita malonda mkachisi ayi, malonda mkachisi ayi, bizinesi mkachisi a a zimanyansa yawe. Zibwereke zona chalichi, chalichi banja ena ena a bizinesi yawo, usipa wawo ausungira mchalichi. Ena nyemba zawo azisungira mchalichi. Zona zimenezo? Mawa kuli msika kuno, ndiye pali anzanga amene abwera kuti adzagulitse msika wakuno, ndi abweresa nyemba zawo, abweresa nsomba zawo. Ndiye ndimati ndipemphe makiyi, tikangosungisamo magondolo awo autaka. Mawa akachosa kuti agulitse pa msika apa, ndimupita akadzitenga zonse zikaloza mchalichi. Church yonse mangununkha usipa, malonda. Osakagona bwanji iwowa ku guest house? A business, huh? Alibe ndalama iwo kuti akagone ku lodge? Chalichi mwaisandusa lodging, chalichi mwaisandusa msika. Haleluya! Yesu adawathamangisa, Yesu adawakwapulamo, Yesu adawachosamo, Yesu adagubuduza magome, Yesu adawachosamo. Ndimati ndifunse, itakhala lero, kodi yanuyo chalichiyo Yesu sangakuthamangiseni imene muchitira, Angati ndikulankhula nanu mumasinthana ndalama mchalichi? Mulembeni uyapereka, mulembeni uyapereka, ehe, mulembeni uyapereka. Mundivomereza, pamakhala palibepo uzimu pa ndalama. Ndalama pamakhala palibepo uzimu. Tikamawerengesana ndani apereka, ndani sadapereke, pamakhala palibepo uzimu. And zonena zake zimakhala zonena zopyesana mitima. Wina akungutidyera ndalamazi, eh? Ena alesi ngati amenewo, mpaka anthu amatha kunyozana, kutukwanizana. Banki nkhonde kasonkhasonkha uja, nkumadabwa kuti ndi amayi chigwizano kokha bwanji, mpingo wawo ndi umodzi bwanji akupanga zimenezi pa ndalama? Believer, choonadi chimachoka. Ndalama ikalankhula, choonadi chimasiya. Ndalama, ndalama, anthu amachoka pamaso pa Mulungu. Anthu amanyozana chifukwa cha ndalama. Anthu akupasula zinyumba ndalama. Ena alandidwa mapoloti, meeting idayambira mtchalichi. Bwanji tikachoka pano tiyeni tikamulande ng'ombe yace, tikachoka pano tiyeni tikamulande nyumba, tikachoka pano. Ena kuchita kunyoza ndi kutukwana ndi kutukwana, kufika kuja, choka, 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 ndalama zathu kudatenga 500,000, koma meeting iyi ikuchokera mtchalichi. Malonda ayi. Haleluya! Ndikulankhula ndi ina waja kundivomereza, abusa, zili kwathu kuno, zili kwathu kuno, izi zili kwathu kuno, zili kutchalichi kwathu, zili kutchalichi kwathu. Akulu ampingo, ndichenjeze, Mulungu zimanyansa. My chair, ndimati ndikudandoleni, Mulungu zimanyansa. Malo akachisi ndi malo opempherera, malo akachisi ndi malo olemekeza. Ten tikumane kutchalichi nthawi ya intercession, tikumane kutchalichi kangopembedzera, nthawi zathu zosala kudya kutchalichi, nthawi zathu za sabata kutchalichi, tikakhale kutchalichi pa cholinga chopembedza Yawe, osati cha bizinesi, osati zosinthana ndalama. Ah, ah, bizinesi tikapangire kunsika kumene boma adatipasa malo posinthana ndalama. Tiyeni mabanki, tiyeni maboda, tikasinthane konkosati mtchalichi. Yesu zinanyansa, adauza kuti chosani izi muno, malo ano ndi malo opempherera basi, osati zinazo. Haleluya! Mumazidziwa kuti inuyo ndikachisi? Believer, inuyo ndikachisi. Inu ngati kachisi mukusamala, simukupanga malonda. Inu ngati kachisi mukusamala chiyero mkati mwanu? Mumazidziwa kuti inu ndi kachisi? Buku la Akorinto, 1 Akorinto chapter number 3 verse number 16, akuti, kodi simukudziwa kuti ndinu kachisi wa Mulungu and mzimu wa Mulungu umagonera mwa inu? Ndipo aliyense ononga kachisi amene Jehova adzamuononga. Ndi angati amene akuchitira phada kachisi? Inuyo ngati oyera mtima, bwanji mukuchita malonda? Bwanji mukuchita phada? Bwanji mukuchita zosavomerezeka? Ndimati ndinene, samalani, musononge kachisi, musononge kachisi. Adagubuduzira, adathamangisa, adayamba kung'ung'udza, apa ndiye mutiphunzitsa chani? Apa ndiye mutionetsa chani? Atophunzitsa chadakumbukira kuti changu cha pa nyumba yanu chandidya ine. Kenako Yesu auzana kuti pasulani kachisi, ndidzammanga masiku 3. Iwo maganiza kachisi wawo atammanga zaka zambirimbiri, inu mungammange masiku 3? Osadziwa manena za thupi lake. Thupi lanu ndi kachisi, samalani, musamachite zoletsedwa. Mundimva? Zimene Mulungu anena kuti ndi tchimo ukachita, uchita malonda mkachisi. Chimene Mulungu anachiletsa kuti chinchodesa, usachite, usamachite. Ndi malonda kupanga vigololo upemphera, ndi malonda kupanga chinyengo uli believer, ndi malonda kunama upemphera, ndi malonda kunamiza mzungu, nimasungana masiye, ndine ntchalichi yakuti yakuti, bizinesi malo woyera. Tamvera, uwononga kachisi. Yesu agubuduza, Yesu ababada, Yesu akuthamangisa, Yesu akuchosapo. Bwanji mukupanga bizinesi mkachisi ndi ana masiye? Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndi angati ndikulankhula nawo amene ayipisa kachisi, amene apanga bizinesi mkachisi? Zimene mukuchita zija nzovomerezeka kuchita mkachisi? Ino amene mumakumana ku church chifukwa cha nkhani ya ndalama, ndalamazi, Ambuye akulankhuleni. Ino amene mumagonesa ma player ampira mchalichi, Ambuye akulankhuleni. Azikagona makampi kwina, azipita kwina. Malo awa, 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 awa otchedwa kachisiwa akhale malo opemphererako. Malonda ayi. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, chidakuwawani ku Jerusalemu anthu akusinthana ndalama mkachisi, mudathamangisa. Chidakuwawani, chidakuwawani anthu akugulisana nkhunda ndi ng'ombe. Chikupwetekaninsoni lero pamene believer uyuyu akuyenda moyo wa uchimo, akugulisa ng'ombe. Chikupwetekani pamene mayi awa sakumvera mawu anu chifukwa akuchita malonda mkachisi. Chikupwetekani pamene azimayi ena amakumana malo oyera nkumakira za banki nkhonde, zimakunyansani, zikumana manyumba mwawo. Mutithandize Ambuye kumvesesa message mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.